Мына Шығыс Қазақстан облысында Ұлан дейтін бір аудан бар. Сақтаған дейтін бір ұлтжанды, өнер жанды азамат басқарып жатыр қазір. Кешегі Қасым Байсеновтың Төлеген Тоқтаровтың кіндігін кескен солаудан осы Аламан айтысқа Серік Қуанған деген ақынын үкілеп жіберіп отыр аудандық мәдениет үйінің қызметкері. Серік Қуанған, Шығыс Қазақстан, Ұлан ауданы. Серікпен айтысатын айдарынан жедесіп тұрғанда алтын домбыраны қанжығасына байлап кеткен Оспанбек Шығатаев, Павлодар облысы, Баянауыл ауданы. Ay hayahau cağasına Kez bolduk talantlardın talasına Tu götürgün kazaktın urpağıdık Tulatıp tulpar mingin tanasıra Bayağıdan bahadır batır elimiz Balası tartıp duğan babasına Astana dübürlegin dodağıldı Keşegi ulabayday danasına Қиқулайдым көрермен аз Төленердің жететін бағасына Басиып сәлем бердім осы айтысты Көк жәшіктен көретін алашыма Алтын Алтай төсінен дұғай сәлем Арқадағы бар қазақ баласына Жыртынған ұлабайдың даласынан Құлпырған Нұрсұлтанның қаласына Айқай ақау Ай, ай Асын аспан бекте сұрапылым Атпасын аламанға бұратығын Алысқанның барлығын жығатығын Айқасқанның барлығын қыратығын Нарылдың біреуедің айтыстағы Павылдың қаласында тұратығын Кім болсаң да қорқайын деп тұрған жоқ Жайым жоқ сын сағатта сынатығын Боз өкпі бота тірсек жан емеспін Болмашыны әңгіме қылатығын Айқасқа келген кезде қарсыластың қамалын керек шығар құлатуым. Қар өлең бөркім десен, көркім десен, шарар ет өнерімді өлтірмесем. Құнымды биіктетер осы өлеңді жарасар семсер сүйген сертім десем. Астананың төріне келген кезде Аспанбек ақылыңмен мен тілдесем. Сезіндір тек сөздің қасиетін өзің біл желтимей ақ желпілдесең маған серт қарға төм тамыр қазағымның жүрегінің қылындай чертілмесем Алтайдан неге келдім Аспанбектің екі аяғын аспаннан келтірмесем айқай ақау ай ай айқасып бір көрейін аспанмен де Ақынның біреуедің тастан кеуде Алшаң басқан жігіттің бірісін қой Кешегі мәшекеңдер басқан жерде Жақында бір кітапты шығарыпсың Жазушы болсам деген жоспар менде Есімін жердегі аспан сөйлесе деп Қойыпсың ақылдаспай достар менде Аспан деген аспанда болмаушы мед, сенікі қалай таяқ тастам жерде. Осы жайлы қазақтың қар өлеңін сәл өзгертіп берейін асқар елге. Білмеске жазатайым жыр жазғызсаң, жабысып қалады екен аспан жерге. Айқай ақау, ай, ай, ай. Еледік түсірмеген ер бағасын, ешкімге жыртқызбаған жең жағасын. Елордаға ақындар келіп жетті жырмен тербеп қазақтың кең даласын Ақ жаңбыр ақындардың төккен жыры алаштың шайып кетсін черін аласын Тілге тиек етумен келіп тұрмыз қазақтың дара туған тел қарасын Кітап жазып келіпті Аспанбекте дегендей өнерімнің бер бағасын Арнау басқан кітабың құтты болсын Өлеңіңнің берсекен ел бағасын Жүрсін ағам жаз егер алғы сөзін Себебі осы айтысқа бел баласын Қит еткенді жырлағыш болыпсың ғой Жарнаманың тапқандай ең жаңасын
Өйткенше сен өрелі қазағыма өнеріңнің берсеңші ең дарасын. Азанда жер сілгінсе түс қайтқанда арнау жаза қоятын сен ғанасың айқай ақау. Мақтанба, құмарланып шаттанба, аяғымды аспаннан келтірем деп баптанба, ата жұртты аяғың енді басып жатқанда, тізерлемеген бұл аяқ, Сталин келіп атқанда, Галашок еңгеп сатқанда, арыстарын алаштың абақтыға жапқанда, кешегі ұлы Абайдың балтырынан кеп қапқанда, сүрінбеген бұл аяқ ақтабан боп шұбырып, табанына тас батқанда, тілерсегі қиылып тобығынаған қатқанда, сүрінбеген бұл аяқ 86-да тік тұрып 70 жыл жатып қақпанда, Алатаудың аққары қанмен ерген шақтарда, менің аяғымды қайтесің, ол жатпайды ғой мақтанға. Ботына киіп көк туды қыздекелер шетелде, намысымызды таптауда. Көтергіш болсаң солардың аяғын келтір аспаннан Америкаға аттанда. Бір қазақты бір қазақ шалып жыққаннан сақталла. Жоқ әлде серік бауырым ой артында гәп бар ма? Жігіттерінің аяғын аспан жақтан келтіру салт дәстүр боп қалыптасып бет баян өлгей жақтардай. Замананың бұқары, елімнің мұңын жырласам солардың едім бұтағы. Менде дарман жоқ екен алғашқы жазған кітаптың, Алтайға жетсе жұпары. Бауырым өзің білесің, алтын қазғандар емес, кітап жазғандар ұтады. Жердегі аспан түк емес, ғаламшардың да атына өлең жазармын күтәлі. Ана отырған жүкеңде 10-15 кітап шығарған, өлеңнің қажы мұханы. Том-томын қылып қалдырған ақындардың барлығы Ұлабайды пір тұтады. Ортажыз шөлін қандырған Орхонның суы сүтәлі. Сол елден келген бал едің қанында бар құтары. Есіңде болсын бауырым, тоны көк жазған қаратас қазақтың тұңғыш кітабы ай. Баянсыз мына дүние, ұзындығын қысқа еніңнен, атымды солай қойғасын жердегі аспан едім мен. Жырауларша сөйлесем жұпаранқып демімнен, түркінің оты өлеңде жылқының оты тебіннен. Айтыс деп шауып келгенде кезде салмадым едім мен, қаз туғандар секілді қоштасып қалған еділмен. Мына карантин бітпеді қос өкпемізді кемірген, кімнен қалмаған дүние Шыңғысхан ақсақ темірден. Қолыңмен ұстап тұрсаң да сусып өтеді жеңіңнен. Бөгенбай бұл далада жауды көрсе елірген, ақ найзасын көтерсе қара қалмақ шегінген. Қабанбай батыр жатқан жер ажалдан ғана жеңілген. Кенесарының бұл жерде хан шатыры керілген, Қоянды жәрменкесінде ән қалған ақан серімнен. Тарихпен бірге жасай бер тарылмасын кеңірген. Мен баян таудың сұңқары, сен баян өлгей тұлпары, жаны бөлек болғанмен жан арыстың ұрпағы. Қандасымды көргенде төккім кеп тұр жыртағы. Баян өлгей дегенің Алтай тауын жастанған қазағымның шынтағы.
Баянауыл дегенің сегіз қақпалы жұмақтың жерде атқан бір таңы. Тәуелсіздікпен жарысып ата мекенге асыққан жігіттің сенсің сұлтаны. Хауызына жиылса шашырап кеткен мыңтары, көк байрақты көтерсе көк аспанды жыртады. Үйткені менің, үйткені мына қазақты, сырттан келгендер емес сыртқа кеткендер құртады ай. Бұл күннің түлкісі бай бөріс әкім, соларды мақтағанның көбісі ақын. Уран көп дүбірлеген дабырлаған, жырау жоқ от аузынан шоғыш атын. Алтын домбыраға да келіп қалдық, жалғызға жаратушы болысатын. Былтыр шығайып пенен айтысып ем, толғаса туған айдай толысатын. Биыл серік қуанған шықталдымнан, тойға мініп келгендей болысатын. Жыл сайын моңғолиялық ақындармен жолымыз болыпты ғой тоғысатын. Мен өзім қазақ фильм сияқтымын, тек қана жоңғарлармен соғысатын ай. Көппен Аспанбек бұның қалай тарлық еткен. Моңғолиялық ақындармен айтсам деп жырыңды айта көрме жан жүдеткен. Біз келгелі бір шама жыл болды ғой, сен әлі деп жүрмісің арғы беттен. Тағдырым солай болса қайтем енді, кім бар дейсің жалғанға жарлық еткен. Асеке көңілің неден алаңдауда, кір жұқтырып ап жүрме адал жанға. Шығайып пен серікті ар жақтан деп өзінше тарихты тарамдауда. Өз басым ыразы боп жүрем ылғи, осындай жаны жайсаң жарандарға. Айтыс сайын қай жақтан келгенімді есіме сап қоятын адамдарға. Қарсы алған самал жел сүйіп беттен, осы ел ғой байрағымды биіктеткен. Қазақтың ұлан қайыр даласы бұл, жұдырықтай жүрегіме сыйып кеткен. Қай қиырдан келсем де қазақпын ғой, асеке әңгімеңіз сұйық неткен. Ес біліп етек жинап елге келгем, жаныма жақсылықты жиып көптен. Еліме келмегенде қайда барам, кебін емес кебенек киіп кеткем айқай ақау. Ай, ай. Қазақтың төл өнері, өр деген өзегімді өлең еді. Қайдан келгендігімізді әңгіме етпей, шырлайық ақындардай теңірелі. Қазаққа осындайда бірлік керек, бірліксіз тірлік қалай көгереді. Бейбіт күнде бүйректей бөлінбейік, бөлінгеннің соңынан бөрер еді. Ұлт намысы жатқанда сынға түсіп, осындайдың бар еді не керек айқай ақау. Ай, ай. Бір салсам боз жорғаның жүрісіне, ағайын демеңіздер мұнысыне. Қазақты қарық қылу бастарманым, жырымның алтыны мен күмісіне. Қарана вирус жайлап бар әлемді, сөгілді біраз елдің тігісі де. Сол бәле соқпай кете алмады ғой қазағымның қаншама ірісіне. Бір шама тектім далды амалғанша, құдайдың бойын сұндық бұл ісіне. Қазақтың қайтқанына иман беріп, береке бірлік берсін тірісіне. Мінгенде шабыт дейтін сұр дөненге, нысанаға тартылсын жыр жебемде. Ақтарыла жырлайын аламанда, алдарыңа келмеспін күнде менде. Шырымды алаш қайтып жүрген жанмын, шырымды шығарсам деп бір беленге.
дүрлігіп қалғанымыз рас еді дүние түскен шақта дүрбеленге үкідей үдірейіп үйде отырдық кірдесе не қыласың кірмегенде Алладан жұртқа манат тілеп келдік елге деген ақ көңіл кірлеген бе жаратқан енді ешқашан сынақ берме қазақтай қасиетті іргеленге айқай ақау ай ай аспанбек егес десең егесеміз кеңес десең теңес десең әрине теңесеміз Арқырап келушедің аламанға дегендей қан төремен кеңесеміз. Үйленіпең үндемей қалыпсың ғой. Жарамас жұрттың қамын жеңе жемесеңіз. Намаз оқи бастады деп естідім, жарар ет молда болам демесеңіз. Аламанға келгенде бұрынғыдай сөздерің шықпай отыр негесеміз. Қазақтың ұлан қайыр даласында сен бармаған жер жоғау елесеңіз. Тәурақ сайрандауын сайранда мен тәубеге келтіріп тау жеңешеміз айқай ақау. Ай, ай, ай. Сөйлейсің қос қолыңды кезек сермей, жырлайсың бұрқыратып кезек бермей. Бұл қазақ дала заңын сезінген бе өрісте қой қайырмай тезектермей. Баян ауыл төрінде туған ұл ұлсың, сол үшінде болмайды ау өжеттенбей. Жерлестерің шетіне марғасқалар, майданға қанжарыңды кезеткендей. Солардың атын айтып алға шықтың, тектілерді тереңнен сөз өткендей. Әкенің беделімен қыз өткендей, алтынның буыменен жез өткендей. Кеп тұрса тұлпардайын танылар күн, мен қалай жүрісімнен жаңылармын. Аспанбек бір жылдары жыраумын деп, талайды қалпақ бен ақ қағып алдың. Бұл заманның бұқары мен едім деп, бабаңның сарынына салып алдың. Желдірмесі еді деп, жерлесімнің Исаның мақамында тауып алдың. Алтын деп, ауылдасым қаныштапқан домбыраны бір рет алып алдың. Жамылсаң аталарыңның ардесімін біткені осы емес пе шаруаңның. Ежелден есегдәмі әдеті ғой тұлпармын деп тулары жабылардың. Ал сөйле керекудің бөлтірігі атағымен күн кешкен тағылардың айқай ақау. Ай, ай, ай. Ау тәубемізге бауырым. Келтірген жоқ жеңешең, таңда болған жарым мен таңға дейін егесем. Жыраумын десем кешегі бабаларымның мына мен жерде жүргізген кемесем. Кешегі бұқар жыраудың қалыпта кеткен жебесем. Ол рас дұрыс айтасың бұрындар ондай емесем. Саған айтып берейін намаз деген не десең, жай намазға шыққанда періште менен кеңесем, алақанымды жаямда Алла менен кеңесем. Иман жүректің айнасы, мен жүректің егесем. Ешкімге тәлім айтпаймын, ол үшін уайым жемесең. Қарғамаймын борықпа сақалым бар демесең ай. Қадырын не білсін шөлде жүрген дуада Борат деген біреу жүр бұтына көк ту орап маған билік бергенде жоннан таспа тілерем қамшы менен қуалап Қашаңғы жүрет көкелер, жоғарғы жақтан сығалап, өз тілінде айтайын көкелеріме тіл ола, рухани құндылығымды рухамине трогатайын. Не боп кетті бұл заман,
Zangının atı kaskünüm, eninin atı maskünüm. Tağıda tolkın kem jatır, tamadı talay jas bilim. Eşkimge eşkimnin canı aşımayı da uras bilim. Osıgan da men bestigim. Ay çaman jetse ağayın jürüngizder maskı men. Maskı giymegen talaylar kara jerdin jür. Astı men ayım. Tuğan ol edin kıyırda, koyu söyle suyulma. Altayda jatkan ol edin, altın sekildi kuyulma. Semiyge taban tiredin, atamekenge siyuğa. Onda da göp turmadın, köşü sağan buyumba. Öskemenge köşk gelibin, biyıl 10 iyunda. Onda da göp turmadın, gelmelde elde kuyumba. Köşbendi kazak degenge tipti toxtawı joq miyında. Awılğa qaray ketipsin, iye bob eki sıyırğa. Ne görsetpedin kazakka kayran 2020. Şığısım jatır talanıp kaytadan COVID diyuğa. Oblısın jabıldı, blokpost joldı kıyuda. Sen kalay geldin sol kezde Astana'dağı jıyınğa. Bırak sen kelgen şıgarsın ıspıravka jasatıp 5-6 mın tıyınğa. Sağan desin tan kalam, köşüp kelgen adamğa kaşıp kelu kıyım bavayı. Sen nege qundoy? Karantinden qalay chiqding deb otursang, onunga men azir javob beremin qo'y. Abaydin toyi bo'lib jatqan kezda o'zimning chabis-chabisima senemin qo'y. Karantinda jatqanim hech teng emas, jam basimdan jatsam da kelemin qo'y ay hayaha. Sözde arsanağan bizge tanıs tartıstı barşalaman. Semeyden Öskemenge köşüpsin dep şıqqaysın ayıp taqqan tarsanadan. Köşüp qonğan qazaqtın urpağı edik, qarot qaratanın qomdaudan şarşamağan. Köşpesen öspeysin dep bizdin qazaq aqıl men alğa şıqqan sansaladan. Ömürden köşkendigim söz bolup ba, ömürden köşüp ketse kanşam adam. Basqanım babalardın jol emes pe, sol jolda tüsüp kelem mol egeske. Öskemen aqındarga quşaq açsa kazaqtıqtın nişanı sol emes pe. Semeyden köşüp ketip kalıpsın dep aspan be eskegimdi böleges pe. Ömür qayda süyresi sondamız qoy, degen bar tağdırına ereges pe. Qay jaqqa domalatsa sonda baram, adam bası Allah'nın dobi emes pe. Ay hay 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 hay. Şırt edik jamandıqtan irge bölgen, köbisi arısımnın türmede ölgen. Dize altın er otka jağ batasın, altını men birge gömgen. Handa bardı kasıktap tök almasın, taban ağındır jau mende tilge gelgen. Tayğımanday tağdırım tağda bar, tayınşada yenesin sirgelemgen. Ayt istese koyatın asın jerge, aynaldım alaş deydin ergelelden. Öz jasıma şayılıp köngülgürü azattık kan men termen birge gelgen. Kar astında köktügen kargaldaqtay Hakim abay kazak ben birge görgen. Kara sözü kalıqqa azık bolgan kostağı külçedeyin külge gömgen. Şırlasağın
жарқын нұр шашып маңайға да қараған қара түгіл қан ойлана алтын құрса қалашым аман тұрса өмірге келер әлі талайдана абай қашан оңайдан жол іздепті қарасаң тәриқтай шарайнаға мың мен жалғыз алысып жүрген болса мың мен жолдас болмасын қалай ғана Қазақта ақын көп қой арда туып жырына шөл қандырған бар айнала ақынның бірі болып өмірге кеп ақылдың сөзін айтқан абай ғана айқай ақау ай ай өлеңнің шашырамас нұры қалай жырлауға туған кезде бүгін орай Алла деп аламанда ақ сөйлейін абай сыймас ақынның жырын оңай ағытып жыр тиегін бір көсілсем чабытым тұрмас сірә зымырамай сөзіміз жақұттанып жарқырасын гауһар таспен көмкерген құмырадай мақтанышқа айналдың бұл күндер елорда таңың жарық күнің арай Алтын Алтай төсінен келіп тұрсам өлеңімнің құлайды туы қалай Көне Семей киелі қазақ үшін бар қазақ басын иген құбыладай Шәкәрім мұхтарлардың жөні бөлек әр сөзі ақыл мақыл тұны қарай ұрпағы бейбіт ғұмыр кешу үшін ұлтым деп ұран салған ұлылар ай Қазақтың мекендер жүрегінде ортаңда болмаған мен бүгін абай Шыңғыстаудың шыңынан бар әлемге шапағын шашып тұр ғой шұғыладай айқай ақау ай ай айығып басымыздан майдан бұлты келері анық еді сайран күлкі азуын айға білеп арыстан ел Ажырамай жатса екен тойдан құрпа Ақынын ардақтаған алашымның Мәңгілік арылмасын майдан мұрты Ақ жарма жыр бөлейін жүрегімнен Апамның секілденген айран құрты Абай атаң айтқандай ойнақтайды Тоңған жылқы немесе тойған жылқы Еңсеңді биік ұстап есіл қазақ Шыңға шыға беруге байлам қылша Алаш үшін күн кешкен арыстардың ағарманын шындыққа айландыршы. Алла деп аламанда атқа қонсақ, қар өлең ұйқы беріп қайғалдыршы. Мәңгі ғұмыр кешсе екен ұлы абайдың, қалың елі қазағы қайран жұрты айқай ақау. Келген соң ат ойнатып аламан қай. Батырға болмас сірә қамал алмай ала жаз алтай бойы айтыс болмай ақындар бауырынан жарағандай көшті қайта бастады жүрсін ағам керуенді бастаған қаранардай осы көш енді ешқашан тоқтамасын күлделен көк аттыға таба болмай уақытта біраз жерге барық балдау сағатты тоқтатуға шара бармай Ал аспан татулықпен тарқасайық, алмағайып заманда ала болмай, жұдырық боп жұмылып қиын шақта, берекені ту еткен бабалардай айқай ақау. Ай, ау, көшпенді бауырым шаба бер, табаның атас батпасын. Әлі талай жерлердің ашарсың алтын қақпасын Ақылың болып жақтасын, өзіңді жұртың мақтасын Сен құсап барша қандастар Ата мекен қазаққа бұрып келсін атпасын Менің қазақ жұртыма қуанғандар көп келсін Қуанғандардан сақтасын ай Қанағаттан бай кетті, ғаділеттен би кетті. Биыл түркі әлемі даласынан күй кетті. Әзірбайжан мен армиян бірін-бірі түйрепті. Байрақ емес аспанын байрақтарға билетті. Ұшақтарын атуда көздегендей ғып үйректі. Көрші қырғыз бауырым президентіне бидепті.
kuup şıgıp patşasın ak ordasın küyretti. Keşe Türk'te jer silkinip İzmir'de kança üygetti. Bizde de arz jarılıp mahtaral gördü binetti. Sol topan su biyliktin tobuğına da timepti. Allah jar bolsun Kazakka kögerte bersin tüynökti. Kögerte bersin tüynökti. Abay jılı Kazakka abay bolumdu üyretti ayı. Eki Kazak joluksa ne tuğus ne körşekin. Serik bağırım aman bol, basına bas kosulup, bağına bak konseken. Aman bolup elimiz, kandastardın barlığı atamekenge tolseken. Aman bolsın jerimiz, kara jeriden ayrılsam, ırpakka nemdi körsetem. El jürtüm aman bolseken, osu aytkan tilekti kudayım kabıl görseken. Er Kazak'tın basında krediti yemes tölüytün kretin üye bolseken ayı. Rahmet, Altın Dombralı Ağın Aspanbek Şovatayıp, Serik Kuangan, Şıls Kazakstan'dan.